Hi guys. Hi guys. Saan galing yan? Tita Nini. Tita Nini. Galing yan kay Tita Nini. Papa. Si Papa bumili niyan. Tita Nini. Galing daw kay Tita Nini. Kay Papa yan galing. Open mama. Open natin. Okay. Sino ba to? Akala ko din natulog. Atik lang pala yun. Bat. Bat. Sino yan? Bat. Bat. Wow, sino yan? Sonic. Galing mo. Si Sonic yan. Balon. Tuwang-tuwa ah. Pita. Happy face? Abo ah. Atik-atik lang pala yung tulog ng baby. Gulat na si mama. Ganyan. Ano ah. Ah, Huh? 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 Ha? Ay! Natuwa ka sa itsura mo dyan sa camera. Ay! Patingin! Ang ganda naman. Pip, pip, pip. Pip, Pip, pip. pip, pip. Yan! Oh, Wow! Toys! Wow, this is... Open ko? Ganda ito ah. open baby. Open mo baby, sige. Open baby. Ang ganda naman ito. Two. Hey! Mom, Ebe, Jollibee. Malalaki pala siya. Akala ko maliliit. Kasi sa video parang maliit siya. Mama. Opo. Mom, Hmm? mom. Wow, ganda ng toys. Pop. Ayun. Mom. Mom. Jollibee. Boy. Patingin. Mom, boy. Tingnan natin yung puzzle yan dito. oo, dyan, hindi ko pa masyado. Mayroon pang puzzle eh. Kaya huwag may tapon mo. Nana. Yum, yum. Yum, yum. Pow, pow. Okay. Okay. Parang kabisado mo Apo, kilala mo na talaga sila, no? Jollibee. Ito mayroon pa dito. Ito yung ano. Yun. Dito yung nakahana. Yun. Baby. Jollibee. Regan. Yan. Oh, Regan. Yan. Yan. Ito mayroon pa nakapuzzle-puzzle pa oh. Ano yan? Parang ano? Miss ba miss? Maze. Papasukin mo dito. Oo. Mom. Opo, baby. Ganda. Sige. Paglaruan Paglaruan mo, anak. Pap. Ano siya ako? Lagyan natin ng ano, gusto mo para malambot. Lagyan natin ng langis. Miss. Baka mag-ano pa, mag-missy sa hands niya, hindi kaya. Pap! Mo!
Hindi siya marunong magano dito eh. Nana. Yum, yum. Nam, nam. Yum, yum. Hey. Baby. Ah, oh, baby, oh. Okay na, baby. Mom. Baby. Jollibee. Oo, si Jollibee, puzzle yan. I-puzzle mo siya. Pap. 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 Ba, grabe, tuwang-tuwa ah. Are you happy? Wow. Baby. Wala na. Nawala ng antok dahil may laruan. Nawala ng antok ng bata. Wait. Opo, baby. King baby. Ah, queen baby ikaw. Grabe naman yung queen baby na yan. Bye bye guys.